Zumnak in Pathian thu cu mipi nunnak ah thlen awla Thlarau Thianghlim in a simfiang ding tiin rinsan aw. Nitin Manna, April ni 15, 2021, tlawngkai ni li. Pathian a rori ih zirhmi. Hebru bung 8 cang 11. Zohman in an unau siseh, an ram sung ih an phunpi siseh, Bawipa thei uh, ti awk a ṭul nawn lo ding. Ziangahtile upa bik in nauta bik tiang an zate in in thei ṭheh ding, tiah a ti. Hringtu nu le pa asilole Sunday School zirhtu dinhmun in na kilmi nauhak pawl cu Pathian thei dingah an no tuk lai tiin na ruat men thei. Baibal na siarsakmi pawl le hla na zirhmi tla a lak ih canter men ah tla na ruat men thei. Thuthang ṭha, awkhummi sermon, CD pawl na nu le na pa, na pi le na pu pawl hrang ih na leisak tikah Baibal zirhnak pawl hi annih hrangah cun a har tuk ding ih an thei ngai pei maw tiin na ruat men thei. Duhdawtmi rualṭha, Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan ruat nep hlah. Kan kawhhran ih pitar putar pawl an fahniang pawl in sermon CD an leisakmi an ngainak in rundamnak cotu an tampi. Atu ah an ra khawm rengreng. An sungkhat unau le an rualpi pawl hnenah Jesuh ih thu an hlawm rero thei. Ka fanu nauhakte Jessica hman kum 1 a si ah Pathian thangṭhatnak hla a theih tinten a ban a phar ṭheu. Kan nu in hitin tuah dingah veikhat hman ka zirh dah lo nain, a ti. Kan zummi umsun cu kan fanu simzirhtu hi Bawipa amah rori a si ko ding, ti hi a si. Isaiah bung 50 cang 13. Kan fanu kum 2 a ti ah Jesuh cu Jessica hrangah a thi. Ziangahtile Jesuh in Jessica a duhdawt ruangah a ti ih kan lau. Zohman in kan zirh dahmi a si lo. Ka vun mang salmi cu Jesuh cu Jessica hrangah a thi, tiin ka rak sim dah. Culai ah a thei maw thei lo ka fiang lo. Thlarau Thianghlim cu zirhtu ṭha bik a si. Curuangah Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan rikhiahsak in an nauhak tuk lai. Kum upa pawl kha ca le an thiam fawn lo. Pathian a um lo titu pawl in an ngai paih zik lo, ti pang hlah. Pathian ṭongkam sim awla Pathian Thianghlim in a fiangter ding, tiin rinsan aw. Baibal in, "Zohman pakhat le pakhat Bawipa thei uh," an ti awk a ṭul nawn lo ding, a ti. Hebru bung 8 cang 11.